Madzulo abwino alero Lachiwiri, ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira mayiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Wachiwiri kwa purezidenti wa dziko lino Dr Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti masomphenya a malemu Dr Saulos Chilima apitirira kuwagwiritsa ntchito. Ndipo bungwe la Green Climate Fund, GCF, lati lipereka ndalama zokwana $52.3 million, zomwe ndi pafupifupi 91 billion kwacha, kuti zithandizire dziko la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira mayiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Dr Chakwera wanena izi ku Lilongwe pamwambo wa misa yotsekulira zokambirana za maepiskopi a mpingo wa Katolika a m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe. President Chakwera wati dziko la Malawi lakhala likumva chikondi cha ubale wa mayikowa pa nthawi ya mavutoyi. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi aepiskopi oposa 25 aku Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Kwa masiku anayiwa, aepiskopiwa akhala akukambirana za mavuto omwe alipo m'mayikowa, kupeza mayankho ake, komanso mmene angapititsire patsogolo utumiki wa mpingowu ndi mmene angatukulire umoyo wa anthu. Poyankhula pamwambo wa mapemphero otsegulira msonkhanowu, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati ndi okondwa ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi mayiko oyandikira, thokoza mayikowa pa chikondi chomwe akhala akuonetsera dziko lino mu nthawi ya mavuto monga COVID-19, kolera, anamondwe, ngakhalenso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Dr Saulos Chilima. M'mawu ake, mkulu wa Episcopal Conference of Malawi yemwenso ndi Archbishop wa Archdiocese ya Lilongwe, Archbishop Desmond Tambala, wati mayiko a mchigawochi akukumana ndi mavuto azachuma, umphawi, kutaya kwa chikhalidwe komanso kuwonongeka kwa chilengedwe, mwa zina, zomwe ati zikufuna mayikowa komanso mpingo agwirane manja popeza mayankho. Bishop mthandizi mu Archdiocese ya Lilongwe a Vincent Mwakhwawa atali ndi chiyembekezo kuti mkumanowu uthandiza kupeza mayankho pa mavutowa. Mkumano umenewu uthandiza kwambiri kuchepetsa komanso kuthetsa mavuto ena kudzera mukukambirana mogwirizana ndi mayiko anzathu. Mukudziwa bwino kuti pali mavuto ena amene tikumana nawo ngati ku Malawi kuno, ngati dziko komanso ngati mpingo. Pa ife tokha tikuyesetsa, komabe kudzera mu upangiri wa anzathu mayiko ena ndiye kuti tipeza nzeru mwansanga, popeza kuti mutu umodzi susenza denga, komanso mavuto amene ife mwe tikulimbana nawo kwambiri, anzathu amayiko ena akuthana nawo. Mawu ake, wapampando wa bungwe la Akhristu a mpingowu a Virginia Mahata atali ndi chikhulupiriro kuti mkumanowu uthandiza Akhristu a m'mayikowa m'magawo osiyanasiyana omwe akusautsa miyoyo yawo. Tikudziwa kuti mkumano umenewu upititsa patsogolo chikhulupiriro chathu ife ngati Akatolika, kumvera kwathu komanso chikondi chathu poyang'anira zinthu pamodzi. Pamwambowu, nthumwi ya Papa m'mayiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe a Gian Luca Perici anapereka uthenga ochokera kwa Papa Francis. Msonkhano wa chaka chinowu, omwe uchitikire kusalima kuyambira pa 16 mpaka pa 19 Julayi, uchitika pamutu oti "Kuyendera limodzi pothetsa mavuto ofanana pokweza utumiki wa uzimu". Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa purezidenti wa dziko lino Dr Michael Usi watsimikizira anthu otsatira chipani cha UTM kuti masomphenya a malemu Dr Saulos Chilima apitirira kugwiritsidwa ntchito. Dr Usi anena izi pa roundabout ya Kameza pomwe anthu otsatira chipani cha UTM anawauza kuti awayankhule. Blessings Chereuka wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Achinyamata woye! Kulankhula kwa nthawi yochepa kwa anthu omwe anasonkhana pa roundabout ya Kameza ku Blantyre, Dr Michael Usi anati President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wawatsimikizira kuti maloto ndi masomphenya a malemu Dr Saulos Chilima apitirira kugwiritsidwa ntchito. Apurezidenti aChakwera ndinakhala nawo pansi, iwo apo, ine pano, ndikunena kuti zimene malemu purezidenti wathu aChilima amanena zonse zija zipamutu panga ndi iwo tizichite. Palibe chifukwa chonena kuti tithawe. AChilima anati anthu alandira ngongole, zimene zija zinanenedwa. Pakali pano sindinganene kuti aChilima ananena, anapita ndi zawo, temberero limenelo. Zimene zija ziyenera kutani kodi? Kuchitika. Dr Usi anati kugwira ntchito kwawo ndi President wa dziko lino kuthandiza kusintha miyoyo ya anthu osauka. Wachiwiri kwa President yemwenso ndi President wogwirizira wa chipani cha UTM anati Dr Chakwera wawapatsa mphamvu zolimbikitsa ntchito zachitukuko zomwe zingathe kusintha miyoyo ya anthu osauka. Anthu ena ogwira ntchito mboma anazolowera kuchita zoyipa kwambiri. Kuwatuma kuti pangani izi, amangokhalira osapanga. Ndiye ndafuna kuti adziwe kuti apurezidenti andisankha kukhala vice president, ndiye asenda kwambiri. Dr Usi anati iwo ngati mmodzi mwa anthu omwe abadwa ndi kukulira m'banja losauka amamvetsetsa mavuto azachuma omwe anthu amakumana nawo, ndipo ichi nchifukwa chake malemu Dr Saulos Chilima anawakhulupirira kukhala wachiwiri wawo. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board lati lapeza ndalama zokwana 145 million US dollars, pafupifupi 252 billion kwacha, kuchokera ku banki yayikulu pa dziko lonse kuti lipititse patsogolo ntchito za bungweli. Mkulu wa bungweli a Robert Hanjahanja anena izi pomwe akuluakulu a bungweli amakumana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma kuti akambirane momwe bungweli lagwirira ntchito mu zaka 5 zapitazi. Zambiri mu lipoti la Margaret Mapando ndi Madalitso Muhango. Polankhula pomwe komiti ya nyumba ya malamulo yoona ndondomeko zachuma imakumana ndi bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board, mkulu wa bungweli a Robert Hanjahanja anati bungweli lakhala lisakuchita bwino pachuma mzaka 5 zapitazi. Iwo anati mwachitsanzo pa zaka 5 zapitazi madzi otayika akhala akuchuluka kuchoka pa 37% kufika pa 52%. Iwo ati izi zili mchomwechi kamba kakukula kwa umbava woba katundu wa bungweli komanso kulumikiza madzi mwachinyengo mwa zina. A Hanjahanja anaonjezera kuti bungweli lapeza ndalama zokwana 252 billion kwacha kuchokera ku banki yayikulu ya dziko lonse kuti zithandizire kuchepetsa mavuto omwe bungweli likumakumana nawo komanso kupititsa patsogolo ntchito yopereka madzi kwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ndi madera ozungulira. Apeza ndalama zokwanira 150 million US dollars kuchokera ku World Bank imene akutithandiza, singongole koma ndi ndalama zongotipatsa kuti zimene tayika mstrategy mwathumu zikwaniritsidwe. Ndiye tiona kuti mapaipi akale tichotsa, mathanki akale tichotsa, tiika mathanki anyuwani, mamita atsopano, network yonse ya Blantyre City tiyipasula kuika yanyuwani kuti madzi asamatayike komanso anthu azitha kulandira madzi, komanso kumene kuli anthu amene sidafikire tiyambe kukafikira. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma a Ishmael Mkumba ati komitiyi ndiyokondwa ndi ndondomeko zomwe bungweli lapereka komanso ganizo lawo lofuna kumanga damu m'boma la Mulanje zomwe akuti zithandizire kupititsa patsogolo ntchito zopereka madzi. Madzi awo kwenikweni ndotchipa chifukwa 1000 liters yomwe munthu amagwirisa amalipira 400 kwacha yokha, zomwe zikusonyeza kuti akamachaja madzi awo akuchaja motchipa komanso sakumapindulapo phindu lina lililonse mugawo lakuti iwowo ndi kampani yakuti ikuyenera izipanga ndalama. Pakadali pano bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board limafikira anthu osachepera 1.4 million. Bungwe la Northern Region Water Board lati. Ndondomeko yoteteza mitsinje ndi madzi yomwe bungweli lakhazikitsa ithandiza kuchepetsa mavuto omwe bungweli likukumana nawo pa ntchito yake yopopa madzi. Mkulu wa bungweli a Francis Munthali amayankhula izi ku Karonga pomwe amafotokozera nthumwi zochokera ku mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zokhudzidwa ndi ntchito za madzi mdziko muno. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Pozindikira mavuto azachilengedwe omwe amakhudzanso mitsinje ndi madambo komwe bungwe lopereka madzi la Northern Region Water Board likukumana nawo popopa madzi, bungweli lakhazikitsa ndondomeko yothandiza kuchepetsa vutoli. Poyankhula pa zokambirana zomwe bungweli linakonza ku Karonga, mkulu wa bungwe la Northern Region Water Board a Francis Munthali wati ndondomekoyi yakonzedwa ndi cholinga choteteza mitsinje ndi malo ena komwe kumachokera madzi. Chomwe tikuchiona chavuta ndi choti anthu, population yakula, anthu tsopano akulimbirana malo olima mpaka nakumalima m'munsi mwa mitsinje. Izi zikuopseza madambo, ndikuti zaka 20 zikubwera tikhalanso ndi madambo m'Malawi muno. So chiopsezo chimene tachiona, tsono tikuyang'ananso mndondomeko imeneyi kuti kodi tingachichepese bwanji. Pothirira ndemanga pa kufunika kwa ndondomekoyi, mmodzi wa akuluakulu ku unduna owona za madzi ndi ukhondo a Sidney Kantukule wati achita chotheka kuti ndondomekoyi igwiritsidwe ntchito ndi magulu ndi mabungwe omwe amakhudzidwa ndi nkhani za madzi mdziko muno. Tiyesetsa zimene zija zichitika zambiri zimene tingathe kukwanisa mwa nthawi yochepa, tiyesa kuti tiyambepo because zina zikuchitika kale, kwangosana kuti ino mwina tike giya ina kuti tiyesenso kuti kodi tipanga bwanji kupita chitsogolo. Zimene zili zofunika kutengako nthawi komanso mwina kukonzekera kwabwino, chifukwa zina zikhozanso kukhudzana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mboma la Chitipa a Clement Gonti wati makhonsolo akagwira ntchito ndi mafumu ndi atsogoleri a m'madera akumidzi kuti ndondomekoyi ikhale yopindula. Tidutsira mafumu muno ake, mafumu nawonso anatengapo gawo popanga framework imeneyi, so sizikhala zovuta kwenikweni. Komanso makhansala athu ndi ma MP athu onsewa atithandizana nawo limodzi kufikira anthu akumudziko kuti tonse pamodzi tiyambe kugwiritsa ntchito document imeneyi ndi kusintha machitidwe athu a tsiku ndi tsiku. Pa zokambiranazi panali nthumwi zochokera ku unduna owona za madzi ndi ukhondo, akuluakulu a nthambi zoona za madzi ndi zamalimidwe mchigawo chakumpoto, komanso kuchokera m'maboma a Rumphi, Nkhata Bay ndi Chitipa komwe ntchitoyi ikugwirika. Chimwemwe Milulu, MBC, Karonga. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira maiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Wachiwiri kwa purezidenti wa dziko lino Dr Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti masomphenya a malemu Dr Saulos Chilima apitirira kuwagwiritsa ntchito. Ndipo bungwe la Green Climate Fund, GCF, lati lipereka ndalama zokwana $52.3 million, zomwe ndi pafupifupi 91 biliyoni kwacha, kuti zithandizire dziko la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Great to have you with us on your World of Champions. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! That's what they came to see. A glorious Gunners moment. Get all the football you want on DSTV, where there's football on every package for every pocket. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands, and it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood, but with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe la Green Climate Fund, CGF, lati lipereka ndalama zokwana $52.3 million, zomwe ndi pafupifupi 91 billion kwacha, kuti zithandizire dziko la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ayigwira kudzera ku bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization, FAO, lomwe lifikire anthu oposa 500,000, ndipo agwira ntchitoyi kwa zaka 61. Charles Pensulo wafika ndi ripoti. Dziko la Malawi, monga momwe alili maiko ena, lakhala likukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zikuchitika chifukwa cha kusintha kwa nyengo, ndipo boma lakhala likuyesetsa kupeza njira zothandizira kulimbana ndi mavutowa. Mwazina, boma lakhala likukambirana ndi maiko komanso mabungwe kuti alowererepo. Pano tsopano bungwe la Green Climate Fund lalengeza kuti lipereka ndalama zokwana 91 biliyoni kwacha ku dziko lino kuti zithandize pa ndondomeko zosiyanasiyana zolimbanirana ndi kusintha kwa nyengo. Akuluakulu a bodi ya bungwe la GCF avomereza kupereka ndalamazo ku mkumano wawo omwe unachitikira mu mzinda wa Rome mdziko la Italy. Malinga ndi akuluakuluwo, ndalamazo zigwira ntchito kudzera ku bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization, FAO. Pakadali pano, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda komanso mlembi wamkulu woona zachuma a Betchani Tchereni ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera chifukwa cha chidwi ndi khama lomwe ali nalo poyesetsa kukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize dziko la Malawi kulimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndipo m'mawu ake, Willard Mwambo, yemwe ndi wamkulu wa bungwe la Thyolo Active Youth Organization, wayamikira boma chifukwa cha chidwi chake chofuna kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno kamba kakusintha kwa nyengo. Thandizo limeneli la kunkhani za kusintha kwa nyengo ndilofunikira kwambiri kuno ku Malawi. Mavuto akusintha kwa nyengo anabwera pa dziko lapansi panopo kuzakhala wina aliyense akukhuzidwa kwambiri ndi zimene zimasatira chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Timaona kukokoloka kwa nthaka, timaona madzi osefukira komanso mvula imene imagwa mwina mosakhazikika bwinobwino, zimene zikukhuza wina aliyense, kuyambira anthu amene tikukhala ku madera akumuzi komanso madera akutawuni. So ndi zofunikira kwambiri, komanso tikhoza kunena kuti zabwera mu nthawi yake. Mnyengo ya zokolola ya 2023 mpaka 2024, dziko la Malawi linapeza chimanga chochepa, chomwe ndi chakudya chomwe dziko lino limadalira, kamba ka ng'amba komanso kusefukira kwa madzi komwe kunachitika chifukwa cha namondwe Freddy. Charles Pensulo, MBC News, Blantyre. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati anthu a mboma la Mangochi apitilira kupindula ndi ntchito zachitukuko za boma lake. Dr Chakwera amayankhula ku Mangochi komwe wafika kudzagwira ntchito za boma. Zikomo chifukwa cha nonse azipani zosiyanasiyana amene mmalifunira dziko lino zabwino. Angakhale tikumane ndi mavuto a mtundu wanji, angakhale tikumane ndi zoopsa zotani, tiyeni tisungane, tiyeni tilemekezane, tiyeni tichitire zonse pamodzi, chifukwa Mulungu akutikondabe, Mulungu atisungabe, Mulungu atifunirabe zabwino. Chifukwa cha chimenecho ndikufunani nonse zokoma zakumwamba. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za 20 kwacha ndi 50 kwacha zikugwirabe ntchito pa msika. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya RBM, Samuel Senzani, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pothirira ndemanga pa madandaulo oti ochita malonda ena akukana kulandira ndalamazo ponena kuti zinasiya kugwira ntchito. Austin Fukula walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Lonjezo Msodoka. Asezani ati nzodandaulitsa kuti anthu ena ochita bizinesi sakumalola anthu kuti athe kugula ndi ma 50 komanso ma 20 kwacha. Izi ndi mwa zina zomwe zachititsa kuti ayitanitse mkumano wa ochita malonda, atsogoleri a mipingo, asing'anga komanso anthu omwe amatsogolera zochitika kuti adziwe kuti ndalama ina iliyonse ya Malawi njofunika ndipo izisamalika posayilembalemba kapena kuyipinda. Pempho lathu ndakuti Amalawi tiye tiyikonde ndalama yathu, tiyisamalire, tiyiteteze chifukwa kuti ndi yathu. Tikayiteteza, Malawi apita patsogolo, chifukwa kuti ndalama imeneno ikhalepo yapadera, ikagwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'misika, m'misewu komanso mzipatala ndi malo ena otero. Mmodzi mwa akuluakulu ku polisi, a Jacqueline Kainja, ati apolisi achilimika kudziwitsa anthu zakufunikira kwa ndalama ya pepala komanso yachitsulo ina iliyonse. Iwo ati amene apezeke asakutsatira malamulo adzamangidwa. Anthu ndife opeza mosiyanasiyana. Ena sitipeza ndalama zambiri, ena ndimatha kupeza 50 kwacha pa tsiku. Ndipite ndikaguleko kamchere, akundikanira kuti 50 kwacha iyayi. Kodi ndiye munthu apanga bwanji? Ndeti kuwapempha amayi, ndipo tipizabe kuwapempha kuti chonde, pa nkhani yokhudza ndalama tisayiwale. A Reserve Bank akutiuza, ndipo tikayiwala tisadzanene kuti ayi, nayiwala olo sindimadziwa, chifukwa apolisi tikagwirapo ntchito. Mmodzi mwa anthu omwe amatsogolera miyambo yosiyanasiyana, Anoyo Liphuka, ati aphunzira zofunika komema anthu omwe amabwera kuzochitikachitika kuti ndalama ina iliyonse aziyilandira. Function imeneyiyo yatithandiza kwambiri kutiziwisa, makamakaso pamene akutiuza kuti ndalama izi zazing'ono-zing'ono, ma 20 kwacha awa, ma 50 kwacha, ndi ndalama zololedwa ndi zovomerezeka, osati ukamayankhula kwa anthu zingoti ayi, ma 500 okha, ma 2000. Ena asamakhala ndi ndalama zing'ono-zing'ono, amabwera kuzasangalala pamene pacha ali ndalama yaying'ono, alowe mbwalo ndithu asangalale ama 20 kwacha. Banki ya Reserve akuti ikumataya 3 biliyoni kwacha chaka chilichonse kubwezeretsa ndalama zomwe zikumawonongeka kamba kuti anthu sasamala ndalamazo. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati kalembera watsopano wa chisankho cha chaka chamawa ayamba pa 16 September chaka chino. Kalemberayu azatsogozedwa ndi kalembera oyeserera yemwe achitike kumapeto kwa mwezi uno komanso mwezi wamawa. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wati kalembera watsopanoyu athandizira dziko lino kukhala ndi mndandanda wa anthu odzavota odalirika. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wati zonse zokonzekera chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu komanso makhansala zakhazikitsidwa pa 2 August chaka chino. Justice Mtalimanja walimbikitsa anthu mdziko muno kuti atenge nawo gawo pakalemberayu kuti dziko lino lizakhale ndi chisankho chovomerezeka. 2025 tigwiritsa kaundula watsopano, sitigwiritsanso wa 2019. Chifukwa china cha chimenechi ndi chakuti mukudziwa kuti MEC inatenga gawo kusanthulanso mawodi ndi ma constituencies, ndipo pamene tikukamba pano mawodi ndi ma constituency asintha, akwera. Ndiye pachifukwa cha chimenechi chapezeka kuti anthu ndiye kuti tasunthasunthe, ndiye kuti akufunikanso kuti tiyalembenso kwatsopano. Padakali pano kwatsala masiku 427 okha kuti chisankhochi chichitike, chomwe anthu asakhale ndi mwayi ovotera mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Chisankho cha chaka chammawachi akuti achikhazikitsa ndi mutu woti kulimbikitsa ulamuliro wabwino kudzera mu voti. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya Bangwe All Stars yalephera kuzichotsa kunsi kwa mndandanda wa matimu a mu mpikisano wa TNM omwe yafanana mphamvu ndi timu ya Tigers posamwetsana chigoli chilichonse masana alero pa bwalo la Mpira ku Chiwembe. Kutsatira kufanana mphamvuku, timu ya Bangwe. Sinasunthe pa nambala 15 ndipo ili ndi mapointi okwana 8. Timu ya Tigers nayo yayima pa nambala 13 ndi mapointi okwana 13. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira maiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Wachiwiri kwa purezidenti wa dziko lino Dr Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti masomphenya a malemu Dr Saulos Chilima apitirira kuwagwiritsa ntchito. Ndipo bungwe la Green Climate Fund GCF lati lipereka ndalama zokwana $52.3 million, zomwe ndi pafupifupi 91 billion kwacha, kuti zithandizire dziko la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yoleni Lemponda. Mwakoma nonse.